Azul fell-awen, azul akk i wid aɣ-d-isellen. Akkagi yal ass ad nesqerdec awal, amer awal-nneɣ ad yeǧǧuǧǧeg, ad yefruri. Ass-agi daɣen yewweḍ-d lexbar akken taɣdemt n temnaḍt n Bgayet teḥkem ɣef ukarikaturist i imucaɛen Ɣilas Ɛinuc s 10 iseggasen n lḥebs, lakked un mandat d'arrêt international. Akka i d aɣ-yura neɣ akka i yettwakteb. Acu kan, ilaq ad neḥṣu, ilaq ad nẓer akken tamsalt ad d-telḥeq ɣef yal tawwurt, ɣef yal amnar di tmurt n Leqbayel. Tebɣam neɣ tugim, tessusmem neɣ thedrem, tamsalt-agi ad d-telḥeq s arraw-nwen, ad d-telḥeq s yirgazen. Ihi, amek i neqqar, iḍ yettuɣal d ass, lbaṭel ad d-yas wass ad yettwakkes. Acu kan deg umezruy, acu ara d-yegrun? Ad d-yegru tidet. D wigad i d-ineṭqen, d wigad i d-yerran awal, d wigad i d-yennan tidet akken lbaṭel ur ilaq ara ad yili. Wigad-agi ismawen-nsen ad ten-nekteb s ddheb ɣef tewwura-nneɣ, deg yidlisen-nneɣ, ad ten-id-nadder i warraw-nneɣ, ismawen-nsen ad ten-nefk i dderya-nneɣ akka si lǧil ɣer lǧil. Ass-agi usiɣ-d ad d-hedreɣ ɣef yiwet temsalt tamecṭuḥt, imi aṭas i tt-ɣriɣ, aṭas i tt-nqeṣṣer d yimeddukal d wigad i nessen di les réseaux sociaux. Tamsalt-agi aṭas i d-iheddren ɣef temsalt n la diaspora. Yal yiwen mi ara d-yehder ad yili yettɛici di Kanada, neɣ di la Suisse, neɣ di Fransa, neɣ di la Suède, neɣ di l'Australie, ad d-yefk awal-is. Aṭas i s-yeqqaren, kečč aql-ik di lxarej, ur tesɛiḍ ara awal ara d-tiniḍ. Nekni dagi nesɛa tamuɣli nniḍen. Ccɣel-agi illa wanda lɣaci sɛan lḥeqq. Acu kan, ilaq ad nẓer akken yal bnadem yettwacudd ɣer wakal-is, yettwacudd ɣer tmurt-is, yesɛa awal ad t-id-yini. Wagi d ayen walaɣ di lberr n l'Europe, di tmura n l'Europe, akken Leqbayel mačči d wigad yettun tamurt-nsen. Ukan ad twalim ayen xeddmen Leqbayel ɣef tmurt-nsen, ayen ttnaɣen yal ass i wakken tamurt n Leqbayel ad d-teǧǧuǧǧeg, ad d-tefruri, di werǧin yiwen ad ixemmem ayen i d-xeddmen. Ihi aytmaten, lukan ad nuɣal s amezruy. Si zik, Leqbayel hujren, ruḥen ɣer tmura nniḍen, xedmen. Acu kan, il y a eu jamais de rupture entre l'immigration et la nation. Tamurt n Leqbayel di werǧin tebḍa gar warraw-is. Ur tebḍa ara d win i iruḥen ad ixedmen, d win i iruḥen ad yeɣran, d win i iruḥen ad iwalin ddunit, ad d-yawi aɛwin ɣer tmurt-is. Annect-agi ur ilaq ara ad yili. Axaṭer, lukan ad nmuqel deg umezruy, ula asmi d-kkren Leqbayel ɣef unekcum urumi, imi depuis les années 10, dagi ixeddamen di tmurt n Fransa neɣ anda temnaḍin nniḍen di ddunit, ɛawnen s tedrimt tameqqrant. Ɛawnen s tedrimt tameqqrant i wakken lɣaci ad ɣren, i wakken lɣaci ad nnaɣen, i wakken ad nesbedd ikabaren, i wakken-nni ad neɣḍel anekcum arumi, ad d-nawi tilelli-nneɣ. Annect-agi ikemmel, xas membeɛd ayen i d-yusan di la dictature n Bumedyen neɣ n Ben Bella. Aṭas i ixedmen dagini ɣef la culture kabyle. Aṭas imusnawen, icennayen, imyurayen, wigad i ixedmen deg umezgun, aṭas i xedmen dagi di tmura n l'Europe neɣ di tmura n ddunit merra. Ihi aytmaten, lukan ad nwali Crif Xeddam, aṭas i yexdem di lberr n l'Europe, Ayt Mengellat, Meɛṭub Lwennas, l'Académie Berbère, et ainsi de suite, ad d-naweḍ ɣer Sliman Ɛazem d wiyaḍ. Ihi d acu bɣiɣ ad d-iniɣ dagi? Akken ur ilaq ara ad yili unegzum gar warraw n tmurt n Leqbayel. Lḥaǧa nniḍen daɣen i zemreɣ ad d-iniɣ, ilaq ad nwali akken, yal mi ara tili teswiɛt n lḥerz di tmurt n Leqbayel, Leqbayel anda ma llan, ur ttun ara tamurt-nsen, ur ttun ara agdud-nsen, ur ttaren ara arraw n tuddart-nsen. Lukan ad nwali ɣer 2020 kan ayen i yeḍran avec le Covid, acḥal n wigad i yellan di l'Europe ayen ɛawnen s tedrimt. Lukan ad d-terrem leḥsab, ad twalin akken xedmen, kksen-d si tidi-nsen i wakken ad ɛawnen tamurt-nsen. Lukan ad nwali di 2021, avec la deuxième et la troisième crise du Covid, acḥal xedmen Leqbayel i wakken-nni ad d-ceggɛen les concentrateurs d'oxygène, i wakken ad d-ceggɛen tadrimt, i wakken ad d-ceggɛen irkelli ayen i ilaqen ar les hôpitaux, ar imejjayen di tmurt n Leqbayel. Acu kan, imi nettɛici di tmurt n lbaṭel, l'ambassadeur raciste n tmurt n Lezzayer di Fransa yenna-yas: "Nekkini ur ttɛawaneɣ ara i wakken yiwen ad iceggeɛ i taddart-is." Ɣef annect-agi, aṭas n lmuɛawanat i iḥebsen deg ummet ad awḍent ɣer tmurt n Leqbayel. Mačči kan d annect-nni, aṭas i ḥebsen di les ports n tmurt n Lezzayer, am ddwawi, am lqecc, ugin ad kecmen ɣer tmurt n Leqbayel i wakken-nni ad taweḍ lmuɛawana-agi ɣer warrac-nneɣ, ɣer twaculin-nneɣ. Lukan ad nkemmel daɣen di temsalt n tmest, lukan ad twalim acḥal i xedmen Leqbayel dagi, nekk mi ara ketbeɣ neɣ mi ara heddreɣ d lɣaci, ayen uzzlen, ayen xedmen, ayen ɛetben, wwḍen ar les gouvernements internationaux, wwḍen ar les institutions internationales, i wakken ad jebren tamurt n Lezzayer ad teqbel ad d-tekcem tmura nniḍen am tmurt n Fransa, les Canadair-ines ɣer tmurt n Leqbayel. Ihi aytmaten, yella leqdic, ama di tmurt, ama berra n tmurt. Acu kan, ur ilaq ara ad yili unegzum. Yal yiwen yesɛa lḥeqq ad d-yini awal-is. D arraw n tmurt i nella, d akal-nneɣ, yal yiwen yesɛa tawacult-is, yesɛa baba-s, yesɛa yemma-s, yesɛa akal-is, yesɛa imeddukal-is, yesɛa daɣen la mémoire, ce qui est important. Lukan ad twalim lɛibad amek ttrun, axaṭer ur zmiren ara ad kecmen ɣer tmurt-nsen. Pardon. Lukan ad twalim lɛibad imusnawen ayen ttrun, axaṭer ur zmiren ara ad kecmen ɣer tmurt-nsen, axaṭer yeffeɣ-d fell-asen les mandats d'arrêt. Twalim irgazen, twalim tilawin, twalim ilmeẓyen, amek iḥreq wul-nsen i wakken ad kecmen ɣer tmurt n Leqbayel, mačči d ayen i yezmer yiwen ad yimajini. Ihi aytmaten, le message-inu d wa. Il faut pas marcher dans la division. Axaṭer iɛdawen-nneɣ d annect-agi i bɣan. Il faut qu'il y ait une division, axaṭer tella une relation historique entre la Kabylie et la Kabylie de l'intérieur avec sa diaspora. Ɣef annect-agi aytmaten, ilaq ad yili wawal, ilaq yal yiwen ad yesɛu lḥeqq ad ihder awal-is, u ad yini tiktiwin-ines, u ad yili le débat. La diaspora, am igad i yellan di tmurt n Leqbayel, am la diaspora-ines, ilaq ad dduklen ɣer yiwet n temsalt i wakken agdud-nneɣ ad iɛic di tlelli, i wakken tamurt-nneɣ ad teǧǧuǧǧeg, ad terni. Tanemmirt-nwen, aɛṭikum ṣṣeḥḥa. Ma tesɛam tiktiwin, ma tesɛam des idées, il faut les débattre daxel les commentaires. Ur ilaq ara kan ad tɛessem imi neqqar les mouches électroniques, axaṭer wigad-nni d ayen i ssexdamen ssrabes n tmurt n Lezzayer i yettekkan ar terbaɛt n wigad i ikerhen Leqbayel. C'est pas la peine ad tkecmem deg-sen neɣ ad sen-trépondem, siyit ad trépondem gar-awen, ad tdébattim gar-awen, wa nsali niveau, wa naẓer zdat. Tanemmirt-nwen, ar tikkelt nniḍen ad nesqerdec tamsalt nniḍen, ad nesqerdec awal nniḍen, ad nesqerdec tikti nniḍen, amek i neqqar, i wakken awal-nneɣ ad yeǧǧuǧǧeg, ad irni. Tanemmirt-nwen, au plaisir.